Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan aku Rika. Kali ini aku akan membuat konektor masker dengan motif seperti ini ya teman-teman. Tentunya dengan motif terbaru. Ini cara membuatnya sangat mudah dan simpel sekali. Untuk pemula pasti bisa. Adapun bahan-bahannya, di sini aku sudah menyiapkan benang polyester. Ini mereknya Polycherry dengan ukuran benang 3 dan 4. Lalu ada korek api, gunting. Di sini kalian bisa memilih salah satu untuk memutuskan benangnya nanti. Lalu ada 2 buah kancing, jarum besar, dan hakpen. Di sini aku menggunakan hakpen dengan ukuran 3 dan 4 ya teman-teman. Nanti yang aku pakai yang ukuran 3 yang ini. Sebelum ke videonya, jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Dan jangan lupa juga di-share ke teman kalian supaya teman kalian tahu apa yang kalian tonton. Nah teman-teman, sebelum kita membuat konektornya, seperti biasa kita harus menyisakan benang kurang lebih panjangnya segini ya. Ini nanti fungsinya untuk mengaitkan kancing di salah satu sisi konektor. Langsung saja, yang pertama kita membuat slip knot terlebih dahulu. Seperti ini teman-teman. Setelah kita membuat slip knot, lalu kita membuat rantai sebanyak 6 rantai. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nah teman-teman, ini sudah ada 6 rantai. Lalu kita kaitkan di rantai yang pertama teman-teman, atau rantai yang paling ujung, yang ini ya teman-teman. Setelah kita kaitkan jadinya seperti ini. Lalu kita membuat 3 rantai teman-teman. 1, 2, 3. Lalu kita membuat double crochet di lubang yang telah kita buat ya teman-teman, di lubang yang ini. Kita tahan dulu teman-teman, jangan langsung kita kunci ya. Kita membuat double crochet sebanyak 5 ya teman-teman. Kita kaitkan benang di hakpen, lalu kita mengambil benang dari lubang yang telah kita buat. Lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2. 1, 2. Kita kaitkan benang, lalu kita ambil benang di lubang yang telah kita buat. Lalu kita ambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2. 1, 2. Nah kita ulangi teman-teman sebanyak 5 ya. Ini aku sudah mendapatkan 3. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah seperti ini, kita mengambil benang, kita keluarkan di semua lubang benang yang ada di hakpen ya teman-teman. Nah jadinya seperti ini teman-teman. Lalu setelah itu kita mengambil 2 single crochet di lubang yang ini ya teman-teman. Di lubang yang ini kita mengambil 2 single crochet. 1, 2. Lalu setelah itu kita mengambil 3 rantai teman-teman. 1, 2, 3. Lalu kita mengambil 2 single crochet lagi di lubang yang sama ya teman-teman, di lubang yang ini. 1, 2. Setelah seperti ini kita membuat rantai teman-teman sebanyak 2 ya. 1, 2. Lalu kita slip knot di lubang ini teman-teman, di lubang yang ini ya, kita slip knot. Nah jadinya seperti ini teman-teman. Lalu kita membuat rantai sebanyak 3. 1, 2, 3. Lalu setelah itu kita balik teman-teman. Kita membuat 5 double crochet di lubang. Kita membuat rantai sebanyak 2 ya teman-teman, di lubang yang ini. Kita kaitkan benang di hakpen, lalu kita mengambil benang di lubang yang telah kita buat.
lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2, 1, 2. Kita tahan dulu teman-teman. Kita ulangi sebanyak 5 ya teman-teman. Ini tadi aku sudah mendapat 1, 2, 3, 4, 5. Nah teman-teman, ini sudah ada 5 dan ada 6 benang di hakpen ya teman-teman. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Lalu setelah itu kita mengambil benang, kita keluarkan di ke-6 benang yang ada di hakpen teman-teman, lalu kita kunci. Nah setelah ini kita membuat 2 single crochet di lubang yang ini ya teman-teman, di lubang yang ini. 1, 2, lalu setelah itu kita membuat 3 rantai, 1, 2, 3, lalu kita membuat 2 single crochet di lubang yang sama teman-teman, di lubang yang ini. 1, 2. Lalu setelah seperti ini kita membuat 2 rantai, 1, 2, kita slip knit di lubang yang ini ya teman-teman, di lubang yang ini kita slip knit. Nah jadinya seperti ini teman-teman. Lalu kita membuat 3 rantai lagi, 1, 2, 3, lalu kita balik. Kita membuat 5 double crochet lagi teman-teman, tetapi jangan langsung dikunci ya, kita tahan dulu. Kita kaitkan benang di hakpen, lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2. Lalu kita kaitkan benang di hakpen, kita ambil benang, lalu kita ambil benang lagi, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2. Kita kaitkan, kita ambil benang lagi, kita keluarkan di lubang benang yang nomor 2. Kita lakukan sebanyak 5 kali ya teman-teman. Ini sudah dapat 4 kurang 1. Nah teman-teman, setelah ada 6 benang yang di hakpen, lalu kita mengambil benang, kita keluarkan di semua benang yang ada di hakpen ya, seperti ini, lalu kita kunci. Setelah itu kita membuat 2 single crochet di lubang yang ini ya teman-teman. 1, 2, lalu setelah itu kita membuat 3 rantai, 1, 2, 3, lalu kita membuat 2 single crochet di lubang yang sama, di lubang yang ini. 1, 2, lalu setelah itu kita membuat 2 rantai, 1, 2, lalu kita slip knit di lubang yang ini ya teman-teman, di lubang yang ini. Nah jadinya seperti ini teman-teman. Lalu kita mengambil 3 rantai lagi. Ini sudah ada 3 rantai, lalu kita balik. Kita lakukan cara yang sama ya teman-teman, membuat 5 double crochet yang tidak dikunci teman-teman. Kita tahan dulu. 1, 2, 3, 4, 5. Setelah seperti ini sudah ada 6 benang di hakpen, lalu kita mengambil benang, kita kunci semua benang yang ada di hakpen ya teman-teman. Nah seperti ini, lalu kita membuat 2 single crochet di lubang ini. 1,
1, 2, lalu setelah itu kita membuat 3 rantai, 1, 2, 3, lalu kita membuat 2 single crochet di lubang yang sama yang ini ya teman-teman. 1, 2, lalu setelah itu kita membuat 2 rantai, 1, 2, lalu kita slip stitch di ini ya teman-teman, di sini. Nah, jadinya seperti ini ya teman-teman motif yang dihasilkan. Lakukan cara yang sama sesuai dengan panjang yang diinginkan. Nah, teman-teman, ini sudah selesai ya. Kurang lebih panjangnya ada 15 cm, teman-teman. Ini tadi sudah aku slip stitch di sini. Lalu kita gunting, kita berikan sisa benang untuk mengaitkan kancingnya. Nah, hasilnya yang diperoleh seperti ini, teman-teman. Tinggal kita beri kancing di kedua sisinya. Akan aku beri kancing terlebih dahulu ya. Nah, seperti ini teman-teman setelah diberi kancing di kedua sisinya. Nah, ini teman-teman detail motifnya. Sangat cantik sekali. Bagi kalian yang ingin mencobanya, ikuti terus videoku ya. Dan jangan lupa klik tombol like, subscribe, dan komen. Apabila ada salah kata dalam pembuatan video ini, mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.